Le roi voleur d'étoiles. Il était une fois, il y a très longtemps, un roi qui avait une ambition démesurée. Il aimait aussi par-dessus tout ce qui brillait. L'or, mais aussi les pierres précieuses, qu'il collectionnait sans répit. Il les portait en bagues, en colliers, en couronnes, mais aussi brodées sur son ample cape en velours bleu nuit. Elle ressemblait à un ciel parsemé d'étoiles. Un soir, alors qu'il observe le ciel, il prend conscience que ces pierres précieuses sont belles, mais que leur éclat est terne devant celui des étoiles. Il se mit alors en tête de posséder les étoiles. Pire encore, il ne tolère plus de partager leur vue avec les pauvres de son royaume. Il les veut pour lui tout seul. Il promet un monceau d'or à un sorcier très puissant et maléfique qu'il connaît s'il trouve un moyen de décrocher les étoiles du ciel. Ce dernier se retire dans sa caverne sur une très haute montagne et fait des recherches dans son grimoire. Il essaye des formules, il fait bouillir sa marmite et il finit par découvrir comment détacher les étoiles du ciel. La nuit suivante, le sorcier sort de la caverne sur la haute montagne, il choisit une étoile et lance son incantation dans sa direction. Stella Coeli, tantum, sive porteverit. L'étoile commence à osciller, à vaciller lentement, puis elle se décroche et vient atterrir dans la main du sorcier qui l'arrange précieusement dans un bocal au fond de sa caverne. Ivre de puissance, il recommence aussitôt. Stella Coeli, tantum, sive porteverit. Il fait de même la nuit suivante et toutes les autres nuits. Sur les étagères de la caverne, les bocaux se remplissent, le sorcier se frotte les mains, il va enfin devenir riche. Le roi, lui, exulte, car peu à peu, il possède l'immensité du ciel pour lui tout seul. Seules les étoiles filantes lui échappent. Elles se réfugient au fond des océans pour devenir des étoiles de mer. D'autres se cachent sur les plus hauts sommets recouverts de neige, là où l'été fait naître les sources des rivières et les Edelweiss. Les premiers à s'apercevoir qu'il manque des étoiles dans le ciel, ce sont les enfants, car ils marchent toujours le nez en l'air. Puis ce sont les amoureux qui s'embrassent la nuit sur les bancs. Et enfin les poètes qui ont la tête dans les étoiles, mais on ne les écoute pas. Finalement, les scientifiques donnent l'alarme et eux, on les prend au sérieux. L'humanité entière est déboussolée, car sans étoiles polaires, les marins se perdent en mer. Sans l'étoile du berger, les gardiens de troupeaux ne savent plus quand rentrer leurs bêtes. La nuit est devenue noire, froide et triste. Les hommes ont perdu espoir. Ils pensent qu'il en sera ainsi pour toujours.
C'est alors qu'une nuit apparaît dans le ciel une nouvelle étoile très grande, très éclatante, qui se déplace à grande vitesse. Les hommes, en la voyant, relèvent la tête. Le roi manque de défaillir en l'apercevant, car c'est la plus magnifique de toutes les étoiles qu'il possède. Il la lui faut, absolument. Il donne immédiatement ordre aux sorciers de la capturer. Sur les étagères de la caverne régnait une agitation fébrile. On dirait que les étoiles prisonnières sentent que quelque chose se prépare. Les hommes sont sortis de leur maison. Ils sont des centaines, des milliers, des millions, des milliards à scruter le ciel. Le sorcier lance son incantation. Stella Coeli, tantum, sive porteverit. L'étoile vacille, oscille doucement, mais à la place de descendre dans la main du sorcier, elle file et s'arrête au-dessus d'une petite maison toute petite. Elle brille comme un soleil. On entend alors s'élever dans la nuit un rire d'enfant, un rire clair, neuf comme un nouveau matin. C'est alors que l'étoile explose en un feu d'artifice. Elle éclate dans le ciel en 1000 éclats, qui reforment aussitôt toutes les constellations disparues. Cette nuit-là fut la plus lumineuse de toutes les nuits. Cette nuit-là, on a vu naître une lumière qui ne s'éteignit jamais. Les hommes, voyant cela, ont repris courage. Ils se sont rendus à la caverne et ils ont délivré les étoiles prisonnières, qui ont repris toute leur place dans le firmament. Le roi a dû se contenter de ses pierres précieuses. Le sorcier, lui, a dû renoncer à ses rêves de richesse. C'est ainsi pourquoi, depuis cette date, les humains aiment se rassembler la nuit, sous la voûte céleste, pour admirer les étoiles et se rassurer de leur présence. Ha ha ha!